Ntawm no yog kuv xaws kub phuam txoov suab na. Maj mam xaws li no ces mam txoom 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 kev ua tau tus kub nthuav zoo zoo nkauj na. Yog hais tias koj tsis siv sij hawm los ua zoo zoo nkauj ces koj ua dab ua tuag xwb ces nws tsis zoo nkauj na. Khoom dab tsi, dab tsi los koj yuav tsum maj mam tu siab ntev ua mas koj thiaj ua tau zoo nkauj yom, ces nws ua tau zoo nkauj li no na. Li no na. Nav xib vij ces kuv yuav mus thaij duab lawm ces hnub no kuv thiaj rau rau siab ua kom txhua kuv cov sister thiab kuv peb sawv daws na, ces kuv siv zog heev li hnub no. Kuv yuav coj mus thaij duab lub vij no na, ok, lub nav xib vij na. Ces kuv thiaj li rau siab ua kom nws tau txhua peb sawv daws. Ces tus kub, ib tug kub zoo nkauj xwb ib tug li. Yog hais tias thaum cov kub es nws tsis muaj qhov dawb dawb li cov ntaub phuam txoov suab no no ces koj tau tso tus nre tais mus npaj li no, ces koj mam muaj ib lub paj, koj mam muab qhov dawb dawb tso rau hauv no, ces koj mam muab es dab tsi, kuv twb muaj ib qho dab tsi dawb dawb na. Ok, mam muab qhov no tso rau hauv no na, ok. Ces mam muab qhov no. Mam muab qhov no tso rau hauv no. Ces thaum koj tso li no ces koj muab txoj xim ceeb los vas rau ces nws tshiab tshiab lawm na. Koj muab txoj xim ceeb los vas li no rau ces nws tshiab tshiab, nws zoo nkauj ces thaum koj ntoo kev tus me kub thiaj li ua no nre sai zim mas thiaj li zoo nkauj na. Zoo li no. Thiab thaum yuav ntoo kiag tsev, thaum kuv ua tiav complete lawm tsev muab nws lip, ok, ces nws pretty li no na, ok. Ces ntaub phuam txoov suab no mas xim color no mas nws phim khaub ncaws ces tsis tshua zoo li cas tag los tau li na. Cov kub phuam no nej xav tias nws siab siab no, nws tsis siab na, nws yog 2M.5 xwb na, .5 xwb na, ok. Ces nav xib vij peb yuav mus thaij duab lawm ces kuv thiaj rau rau siab ua kom txhua kuv cov sister peb na. Ces kuv mas siv zog rau siab kawg nkaus li os. Ib lub zoo nkauj xwb ib lub li na. Leej twg xav tau phuam zoo nkauj ces noog kuv tau na. Ib lub zoo nkauj xwb ib lub li. Tam sim no na kuv los xaws kuv cov phuam lawm xwb na, kuv tsis xaws neeg cov los. Ok, thib no kuv yuav mus txoom tus kub hauv no ne, cov kub hauv no ne. Kuv tseem tshuav li no yeej tseem qhuav tau peb lub xwb. Ces hnub no kuv yuav rau siab saib puas tau peb lub ntxiv na. Ces kom tau rau lub, txhua peb rau leej no. Zoo nkauj kawg li na. Pretty tshaj plaws li xwb. Lub qab hauv no mas zoo nkauj npaum no na. Kuv xaws phuam no kuv tsis xaws ua dog dig, kuv ua tau lub me qab no kom nws zoo nkauj li zoo nkauj tau na. Xib, cov no los lub qab zoo nkauj li zoo nkauj tau thiab na. Thiab cov no muab tso no npawb tas lawm. Cov no yog 25.